Mari mari pu peñi, pu lamngen, kom pu weni, penelu tüfachi video. Fewla küpalniefuiñ kiñe ramtun. ¿Chumngechi küme rulpangekefuy tüfachi dungun mapudungun mew? ¿I mew kam sexta vocal mew? ¿Chum rulpangekey tüfachi dungun? ¿Pilki kam pülki? ¿Münche kam minche? ¿Püchün kam pichin? ¿Püchü kam pichi? ¿Chem pilefuy tamün rakiduam? Iñche sexta vocal mew rulpangekey tüfachi dungun pilefuy tañi rakiduam. Welu eymün, ¿chem pilefuy tamün rakiduam, tamün kimün? Kellumafen. Chaltu may, pewkallal.